Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩweethĩwa wĩ wa kwaĩla wa Wakyumwa wa matukũ 25 mwai wa kelĩ mwaka wa 2024, na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩe o ũndũ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũkũetea ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ nĩ 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Maanzo kũumanĩa syĩko sya syana kũvukw'a Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Spika wa Kitui Kevin Kinengo kumĩla na kũelesya kĩla kĩendee mbungenĩ ya Kitui. Livoti ya ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ũlei ya mwaka mũvĩtu kwĩtĩkĩlwa nĩ mbunge ya katĩ na Senate kyumwanĩ nĩ ikundi ya siasa. Na silikalĩ nene vamwe na ya katĩ kũkũlw'a yambĩĩsye mĩlati kĩthekanĩ kya Wendano kũkĩsianĩa na ũng'ei. Vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Maanzo nĩwaumanĩa vanene syĩko sya syana kũnyamaaw'a na ila syĩkinyĩte mũno isionĩ sya Kibwezi, ayasya kũvikĩa oyu nĩ syĩko 90 ila syĩsĩkanĩe. Nĩwakany'a asyai ala kĩĩ kyaendeea maendeeaw'a mũno nĩ kwenda kũmina makosa aya kwa kũneenany'a. Easya ũkethĩwa na kana ũla ũkethĩwa na mavĩtyo ta aya oosewe matambya mai ma kĩmĩao. O tũu nĩwakũlya mbunge ya silikalĩ ya Makueni ĩkalate kũnengana livoti ĩla mekũseũvya kũkonya syĩko ta ii. Joseph Kĩtheka nũtũmbanĩsye ripoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, seneta ũũ wa Makueni Daniel Kitonga wa Maanzo nĩwaumanĩe vanene kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ kĩla kĩnaumbũkie o mĩtũkĩ na kwĩtha kĩnatwaiwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kyaani ũla wĩ kaundinĩ ya Makueni, vala kelĩtu kamwe ka sukulu ũsu kaneethĩiwe ke kaito na ĩtina kũtwawa sivitalĩ ũmwe kavithanĩtw'e nĩ kenda kaumw'e ĩvu yu kwa nzĩa sya kwenda ũvithany'a ũkũsĩ. Na syana sya sukulu, mwana ũmwe wa sukulu eethĩwa aĩ mũito na atwawa sivitalĩ na aumie vu. Nenda kwasya nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na ndyasya kana mwĩao ũla wĩvo Kenya nĩ kana mũndũ w'onthe ũla wathaũka na kana ka sukulu kwa nzĩa ya mũthemba ũsu nĩwovawa myaka mingĩ mũno, na angĩ mayovwa maisha moo monthe, endwa kana ke ĩtheo wa myaka 11, kũlingana na mĩao ya Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo, seneta ũũ wa Makueni Daniel Kitonga wa Maanzo nĩwaumanĩe vanene kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ kĩla kĩnaumbũkie o mĩtũkĩ na kwĩtha kĩnatwaiwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kyaani ũla wĩ kaundinĩ ya Makueni, vala kelĩtu kamwe ka sukulu ũsu kaneethĩiwe ke kaito na ĩtina kũtwawa sivitalĩ ũmwe kavithanĩtw'e nĩ kenda kaumw'e ĩvu yu kwa nzĩa sya kwenda ũvithany'a ũkũsĩ. Ĩngĩ, seneta ũũ nĩwakathie vanene mbunge ya kaunti ya Makueni na kwĩtha manoosie ũndũ ũũ na ũito na kwambĩĩa ũneenanĩsya kĩndũ kyu kya kũmakya, vala wasyoka amakũlya mete andũ onthe ala makonanĩtw'e na kĩko kĩu kyonthe wĩvo mũvea wa DCI Makueni na ovisi wa kũthĩnĩkĩa aki sya syana nĩ kenda kũnengana ũvoo mbeange. Kwĩanana na Maanzo nĩ kana kĩko kĩĩ ta kĩito mũno, namo ta atongoi nĩmamũie ũkĩlikĩla nĩ kenda kelĩtu kaa kakwate aki ako, vala ĩngĩ watũla mũtĩ amwe ma atongoi kuma kaundinĩ ĩsu ala ũkũweta ta malikĩle kĩndũ kĩĩ na kwenda kĩkathĩnĩkĩwe nza wa koti kana mũsyĩ, vala weevĩta kĩĩ kĩyĩsa ũtwaĩĩw'a alyaĩlye. Na nĩenda kwasya kana kĩla kyeekĩkie Kyaani nĩkĩnaendie katika mbunge ya Makueni, na nĩenda ũnenge kw'oko mbunge ya Makueni mũno, na ndimũkũlya livoti ĩla makwete ũseũvya makatĩanĩsye na mayĩta andũ onthe ala maĩlĩte enda mayũsĩkana na ũndũ ũũ, DCI wa Makueni, na andũ ala maũsikanĩte na syana, na TSC, na andũ onthe ala maĩlĩte enda matonya kũnengane ũvoo ũla ũtonya kũtetheesya livoti ĩla mekũseũvya. Ĩndĩ nasye, kĩla kĩna vata mũno twaĩlĩte ũsisya mũno nĩ wĩa ũla silikalĩ yĩthĩtwe yĩkĩte. Silikalĩ kũvikĩa vau nĩyaĩlĩte ĩndwa DCI akwatie andũ na matwawa kotinĩ ũndũnĩ ũsu. Na kwondũ wa ũu nambe kwasya mbee, kũvukya kana ka sukulu, kana kana konthe kethĩwa wa myaka 18 ti kwĩtĩkĩlye, na nĩw'a atongoi anyuve mekwasya kana andũ maĩlĩte kũi kwĩw'anĩa mũsyĩ. Katika ndeto sya kwĩw'ana makoani, kĩndũ kĩla kĩtetĩkĩlĩtw'e kwĩw'anĩwa o na vanini nĩ ũvoo wa kana ke kavukye. Ĩngĩ, Seneta Manzo nĩwaumbũla kana syĩko sya mũthemba ũũ sya kũvukw'a kwa twĩlĩtu tũnini nĩsyĩkinyĩĩte mũno ngalĩko ĩsu ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, vala wenda asyai onthe na andũ ala makonetw'e meyumĩlye na kũnengana livoti isu mbeange kũla kwĩ mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e. Ayenda mũvĩa wa TSC wose hatua kũla kwĩ alimũ ma sukulu ĩsu ala ũkũweta ta mate kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kumĩlya kĩndũ kĩĩ, aitĩsĩa kũtwaĩĩsya ũndũ ũũ mbaka mbungenĩ ya Senate nĩ kenda ũndũ ũũ ũkunĩkĩlwe ũndũ vaĩlĩte. Kana ke kavukye, nũndũ makoani aa nĩ maingĩ mũno, ngalĩko isu sya Kibwezi, ve na livoti ya makoani 90, na ĩkoani ĩmwe nĩ kana ka myaka 6 na mũtumĩa wa myaka 67. Na kwondũ wou, ũsu amina kũkwatĩkana, o na ethĩwa ndwĩkwatĩkana na kũvukya, ve makosa angĩ ta kũkwatanga mũndũ kana kũmwonany'a e mũthei, na bado nĩmoveawa mũndũ myaka mingĩ, na kĩu kĩtaĩlĩte kwĩthĩwa o na vanini kwa syana sitũ ila syaĩlĩte ũnengwa ĩvinda ĩseo isomee, o nasyo syĩthwe na myaka mĩseo yũkĩte. Kwoou vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma ũneenesya wa kĩ-mũsyĩ ũendeea na makosa ma mũthemba ũũ, na kĩu kĩyĩtĩkĩlĩtw'e o na kotinĩ, o na katika mĩao. Kwondũ wou, nenda kũkũlya asyai onthe ala maũsikĩte, na alimũ onthe ala maũsikĩte, na andũ ala maendee na kũthũima makoani aa na kũmathiana, meke ũndũ vatonyeka wĩthĩe andũ aa nĩmatwawa kotinĩ. Na ndikũlya serikali na TSC kũvikĩa vau, yaĩlĩte ĩntha yosete hatua. Maovisaa ma volisi ala mate kũshughulikia kĩndũ kĩĩ nesa ũndũ vaĩlĩte, maĩlĩte ĩnthwa makũnĩtwe transfer kana makaumw'a wĩanĩ, vaatĩĩwe nzĩa ila syaĩlĩte. Na ethwa ti ũu, alimũ ala namo mekũũsĩka na kĩndũ kya mũthemba ũũ, kana asyai, kana aũngamĩi ma sukulu, o namo maĩlĩte ĩnthwa me akwate na makaumw'a sukulu ĩsu vyũ, na makethwa me vaasa mũno, na ũkethĩa ĩtambya ya mĩao ĩla yaĩlĩte nĩyose. Joseph Kĩtheka, ngĩrivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa kwa ĩvinda yĩasa ethĩĩtwe aikũlya spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo anenge ndaĩa mwolooto wa kyama, ĩtina wa kyama kĩĩ kũtangaasa kũsenzya ũtongoi wa mbunge ĩĩ, yu spika ũũ nũthambalile na kũelesya kĩla kĩendee nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ. Kinengo nũwetie ta wĩthĩĩtwe aitũlwa mũtĩ ĩũlũ wa ĩkoani yĩ kotinĩ, vala ũwetie kana we ndeĩsa kũthi ũtee na mwolooto wa koti. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ĩtina wa kwĩthwa ũtongoi wa kyama kya Wiper waumisye mwolooto wa kũsenzwa kwa ũtongoi nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui mwakanĩ mũthelu, yu ndongoi ingĩ nĩsyavikĩĩa na ũtangaso nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ, o na ĩtina wa mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthwa ethĩĩtwe ũneenea mũno ngusanĩsyo sya ũtongoi ila syĩthĩĩtwe siendee mbungenĩ ĩĩ. His Excellency Kalonzo Musyoka. Oneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kyusoni Mwingi ya ĩũlũ, Kalonzo nũnamwendie spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo kũnenga ndaĩa mwolooto wa kyama kĩĩ. Speaker Kinengo, what you do is follow what the party says. Just simple. Because you are one of us. Now I'm telling you, twĩ mũsyĩ. Kinengo e nake kana ka Kalonzo, by the way. Aiye ti kũsyaa. Mũtongoi ũũ nũnawetie ti waĩlu ĩvinda yonthe amemba ma mbunge ĩĩ makethĩawa mokayane kumana na ngusanĩsyo, na mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Nũngũmwĩa twĩ na akili, lakini ve akili ĩmwe Kinengo ĩtonya kwĩthĩa ĩ too much ĩkambĩa kũtilanga na kavyũ. Shikanisha hiyo, watu wetu, one voice, one language, wĩthĩe mwĩsene. Hiyo tu, nũndũ aũme maĩle kwĩthĩa maikaya every the time. Maikaya, makwĩka ata. So we just become one team. O kũsisya ĩ, no mũendee nesa. Nthĩnĩ wa ĩtambya ĩla yoneka ta kũmũsũngĩa mũtongoi ũũ wa kyama kĩĩ kya Wiper, Spika Kinengo nũwetie kana nĩ walany'o wĩ kotinĩ na kana ta wĩthĩĩtwe ootũlwa mũtĩ mana kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ũwetwa ta ũkũtambaĩkya ũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper. Nyie nĩngũkũlya wĩse kwĩthĩa katika serikali yitũ ya Kitui nĩtwathũkũma twĩ na ngwatanĩo, na ngwatanĩo ya ũkweli. Kĩla kĩngĩ, party leader wa Wiper nĩuma vano na nĩ party leader wakwa, na nĩwathuthya ithyĩ ta atongoi twĩthĩe na ngwatanĩo na twĩthĩe na mũuo. Na nyie nĩngwasya ta speaker wa mbunge ya Kitui, ĩkwĩsa kwĩthĩa maũndũ mengĩ mekĩkaa vala mbunge, kusema ukweli, nĩmwĩthĩaa mwĩsĩ, nĩmũmanyaa. Na ndũvw'ĩka mwaki ngũa, Ona wavw'ĩka ata, ũkavĩvya ngũa. Vala Kitui mbunge vena kũvutana kũnini kwa ũtongoi wa kĩama kya Wiper. Na maũndũ asu tũendee kũmakunĩkĩla, ikwĩthĩa ĩkoani yĩu yĩ kotinĩ. Andũ mengĩ nĩ ma Wiper. Na kĩla makwĩw'a kwĩna ngusanĩsyo mbunge, kũtw'ĩka nĩ Speaker Kĩnengo aleile kũkonifirm Katonyi na Ngoima, ti Kĩnengo. Kĩnengo avũwa mana. Kĩnengo nũwetie kana meko make nĩ kwĩanana na mwolooto wa koti ũla waumiswe matukũ 2 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, wa kũelesya kana maũndũ maĩle kwĩkala ũndũ maĩle kwa oyu, na vala ũkũweta ta ũtamba ũthi ũtee na mwamũlo wa koti, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩtonya ũtumwa oovwa yela. Na koti nĩyanenganie court order yasya oyu, koti ĩendee kũkunĩkĩla ĩkoani yĩu, ala maumasw'a mendee kwĩthĩwa kĩvĩlanĩ. Nakwa ta speaker, ngalea kũatĩĩa mwĩao wa koti, ĩsu yĩthĩawa nĩ contempt of court na ngwovwa. Atongoi enzangu ma Wiper, twĩthĩe na ũmĩĩsyo, na ngavana nĩwĩsĩ kana no tũningae koti ndaĩa. Koti yaningane order no ĩningwe ndaĩa, na inĩsĩ kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, vele kwĩthĩa na mũuo katika mbunge ya Kitui, wĩse kwĩthĩa kwĩna majority leader ũla ate na makwani ma kĩsiasa na ma kĩkoti, na kwĩna majority whip ũla ate na ĩkwani ya kĩsiasa na ma kĩkoti, wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata serikali ya malombe nesa na twakwata party leader witũ kw'oko ũndũ kwaĩle. Ta mwana wa Kalonzo, nĩkwĩthĩa Mheshimiwa Kalonzo nũngeete kĩsiasa, nĩtwaĩle kũninga Mheshimiwa Kalonzo ndaĩa vyũ. Nyie nathũkũmie nĩ PA wa Kalonzo nĩ mũnini. Na nyie nĩngwasya kana twaĩle kũkwata Mheshimiwa Kalonzo kw'oko ĩana kwova ĩana, tũũmaanisha wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata kĩvĩla kya ũsumbĩ. Yu mũikakengane kũu Kĩnengo na ma MCA maku, mũkwasya mũkanenga support 100%. Nakwa nangĩe Kericho, ngwĩw'a ĩ, Kitui ĩ, mena thĩna, ĩmakwĩmbichi Kĩnengo ĩ, ĩmakwĩkania ata ĩ, mũmbelewa. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Musangi. Tũisonga na mbee, mbunge nene na ĩla ya Senate nĩminie na ũvĩtũkĩthya livoti ya ũneenany'a wa vamwe katĩ wa silikalĩ na ngalĩkonĩ ya ũlei, NADCO, vate kũveta kana kwongela kĩndũ o na kĩmwe. Nthĩnĩ wa livoti ĩsu vena mawendekethyo kauta kwĩvo kũseũvw'a kwa ovisi wa ndongoi ya ũlei na kũĩmĩĩwa kĩmĩao kwa ovisi wa mũnene wa maminista, katĩ wa maũndũ angĩ. Mwanya wa mũtongoi rasmi wa ũlei waĩle kwoswa nĩ ũla wookie namba ilĩ ũsakũaninĩ mũvĩtu, Raila Odinga. Ĩndĩ ĩkũlyo ĩnene nĩ, Raila akatw'ĩka nĩwakwata mwanya wa mwene kĩvĩla wa AU, nũũ ũla wosa mwanya ũsu? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Honourable members, I now put the question, which is that this House adopts the report of the National Dialogue Committee laid on the table of the House on Thursday, 7th December 2023. As many as of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Kumanwa na livoti ya mũthya ũneenany'a wa vamwe wa silikalĩ na ngalĩko ũlei ya NADCO kwĩthĩwa yatangaasiwe na kwĩtĩkĩlwa nĩ ũtongoi wa ngalĩko syelĩ mwaka mũvĩtu, ĩtina wa myei ĩlĩ, livoti ĩĩ nĩvikie mbungenĩ kyumwanĩ kĩĩ na yeekĩwa tick, na yu nĩyaĩle kũĩmĩwa nesa ta mĩtalatala ya mbunge no kana kũvathũkanywa ĩla ĩtonya kũthũkũmĩthw'a kwĩsĩla ũkũmũ wa mbunge na ĩla ĩkwenda kula ya mawoni. Ũũ nĩ spika wa mbunge ya katĩ, Doctor Moses Wetangula. Like I did say, you are going to tease out legislative proposals out of NADCO, including some possible constitutional amendments, bringing fresh bills, policy changes where necessary, so that we can actualize what is in NADCO. Livotinĩ ĩĩ ya NADCO, ũneenany'a ĩũlũ wa kũseũvw'a kwa IEBC mbya, mbunge yendekethya ũkalĩlwa na mĩtũkĩ, o ũndũ ũmwe na kwĩanĩw'a kwa mawendekethyo onthe kũkony'a ũtheu, ũw'o na wĩthĩanu wa ĩseso ya ũnyuvani mũnene. Wendekethyo ũũ vamwe na ũla wa kwĩanĩsya wĩananu wa kĩ-mĩvae na ũla wa kũĩmĩa inandũ sya NGAAF, NGCDF, Oversight Fund kya maseneta na Ward Development Fund kya ma MCA, iosa wasya mũnene mbatũkanunĩ sya mbunge nene na Senate kyumwanĩ kĩno. We have continued to improve on IEBC because most of the issues that have been raised mostly are on the presidential. But when you come to the lower levels where the MCA, the MP, the senator, the governor, we are almost perfecting. And if we come good on this issue, we will be able to perform well on IEBC. We in Tana River County have lost a member of County Assembly called Mr. Ndoeni, and we have wanted for the longest time, Mr. Speaker, to have a reconstitution of this IEBC. Banisa, constituency. Honorable Speaker, a member of parliament is elected to this house to represent, to legislate, and to oversight, Honorable Speaker. Honorable Speaker, as we speak, that particular constituency is not represented, and therefore, that constituency does not have a member who will oversight, who will represent and legislate on behalf of them. Today, the country is in a very awkward position because we can't conduct any elections simply because we don't have IEBC. So I think it's very important. I support this particular report. The entrenchment of the Ward Development Fund. Madam Speaker, it is about time that we ensure we give legitimacy to the office of the county assembly members, Madam Speaker, so that they can also have some sort of independence from the executive. Ateo katĩ wa ivenge nene ila syĩ na ũito mũnene wa kĩũteti nĩ vamwe na wendekethyo wa kũĩmya ovisi wa ndongoi ya ũlei na anini make elĩ, vamwe na ovisi wa Prime Minister. Ovisi wa ndongoi ya ũlei kwĩanana na nzama ĩĩ waĩle kwĩthĩwa wa mũkiti wa ũsumbĩ ũla wooka namba ilĩ nthĩnĩ wa mĩtitiano ya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene. Nĩ kĩvengee kĩla kĩkwetwe mbau na kũkathĩĩwa vata wakyo nĩ ayumbe na maseneta kwa vamwe. Creating an office for the opposition leader is a plus. Also, the creation of the office of the prime cabinet's office is still a plus because anybody can be in this position. So when we talk about these positions, we should not look at them as if they're just benefiting an individual, but for the future, because you can also maybe qualify to be in that particular space. And therefore, I'd wish to make mention to colleagues that never make light of initiatives such as this. The opportunity to interact and disagree and share with each other whatever thoughts and perspectives you may be having on all these issues is extremely important. Na kwa kũisya ũndũ mũũngamo ũilye kwa oyu, ethĩwa ovisi ũũ wa ndongoi ya ũlei wĩ wa kũthũkũmĩthw'a kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio wĩthĩwa ũyoswa nũũ ĩvindanĩ yĩĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga wambĩĩisye matambya imwe ma kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ya AU. Ĩkũlyo yĩĩ yĩenda ũsũngĩo, naw'o mwanya ũũ ũtonya ĩtha ũmwelekele Mwandu Martha Karua, ũla waĩ mũnini wa Raila kulanĩ nene mbĩtu, kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũendee kũsukumwa na tene tene tawe mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio kulanĩ sya mwaka wa 2027. Na ona mawendekethyo aa meteele kũkũnwa vasi nesa na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ta mĩtalatala na ĩndĩ kũtw'ĩka mwĩao. No kana ivenge sya vata livotinĩ ya NADCO kũthũkũmĩthw'a. Ĩkũlyo yĩ nene nĩ ũndũ imwe sya ivenge ngito na ila syũvuluka mĩsingi ya kĩkatiba syaĩle ũvĩtũkĩthw'a kĩmĩao. Livoti yonthe ĩna ivenge syĩna kĩeleelo kya kũvĩndũa mũvangĩlĩo wa ũtongoi wa nthĩ. Silikalĩ nene o ũndũ ũmwe na mbunge syaĩle ũthũkũmĩthw'a kwĩsĩla kula ya mawoni. Na ũũ nĩ woni wa ayumbe na maseneta evo wokili, Senior Counsel mũyumbe wa Rarieda Otiende Amollo, kavindanĩ ka kũvĩtũkĩthw'a kwa livoti ĩĩ mbungenĩ syelĩ. There are areas that will require more careful navigation. It is not to say we don't adopt the report. As we adopt it, we will require more careful navigation. One of them is whether we require a referendum. My casual glance of the report suggests we will in four different areas. Lastly, Madam Speaker, is the question of the leader of opposition and the office of the chief prime cabinet secretary. We will have to re-examine our structure of government because the report does not go that far. It does not say whether these offices are to be in this house and what role they are to play. That is left for us. Mr. Speaker, if I must ask, I could wish we come to consensus whereby we can work on the popular initiative of Article 256, whereby as Parliament we can be able to raise the two-third, but we come to agreement on the issues that are a bit contentious. Once you pass this motion, and I'm advised it has also passed in the Senate, we'll direct the clerks to both houses to convene a meeting with the senior officials to now look out at your proposals on legislation, both on the constitution and drafting of bills, so that they can work expeditiously to get the bills in place. If you drafted bills, then pass them on to the clerks. And yours are mere drafts. They'll have to put them in the manner acceptable to Parliament. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩna mũvea wĩ mwanya kwaku Benjamin Mwaka nĩ ũtũmbanĩsya livoti ĩsu ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na tũisonga na mbee, ũla ũũngamĩte mwanya wa ovisa mũnene wa ngwatanĩo ya Matu Wendano kũũya Matũngũlũ, Cyrus Mũtũnga, nĩwakũlya no kana kũmina syĩko sya ũvenani wa itheka, na mũno ila inenganĩtwe kwondũ wa maendeeo ma ndũanĩ nĩ ngwatanĩo ya Matu Wendano kũũya Matũngũlũ, silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Masakũ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kwambĩĩa mĩvango ya mĩlati kana public utilities kĩthekanĩ kĩu. Cyrus na mũnyanyae James Mwangangi meweta kana ũvenani wa itheka, kana ala avenani ma itheka mai na ũthei ĩũlũ wa itheka ila ivathũlĩtwe kwondũ wa kũkĩlya kĩsio kĩĩ. Ũneeni woo wũka o mũthenya ũmwe ĩtina wa ene nthĩ ma Kwa Ndeke kumĩlya kĩĩo kyoo na wia ĩũlũ wa ũvenani wa itheka ũla meĩsikwa ta ũendeew'e kĩsionĩ kĩĩ. Yu makũlya atongoi matetheesye mĩtalatala ya kwaka sukulu na masivitalĩ ithekanĩ isu ila itonya ũlikwa ũvathũkanu na mĩao na ene nthĩ kũtiwa mate na maendeeo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kwĩanana na Cyrus Mũtũnga, nĩvatonyeka itheka ila inenganĩtwe nĩ ikundi ĩno ya ngwatanĩo ya Matu Wendano ikethĩwa itatũmĩkaa nesa. Ve valu silikalĩ nene ĩla ya kaunti ya Masakũ ĩkalikĩla kwosa itheka ithi na kũithũkũmĩthya kwaka myako ĩno ĩla ĩtonya ũtethya ene nthĩ kana kũete maũndũ ma maendeeo. Public utilities syonthe ila inenganĩtwe nĩ Matu Wendano, ti ĩno yĩ yoka, nĩ mbingĩ. Ve sya sukulu, ve sya masivitalĩ, ve chiefs camps, ve ingĩ sya ndivũ. Tĩmũkũlya silikalĩ nũndũ malĩ ĩno yĩ vo na syanenganiwe nĩ our forefathers. Please, ũkai nĩ kenda tũmwonie mwĩkĩe beacons syenyu na mũisũvĩa nũndũ you and you grabbers, andũ meũka makateewa. Na it is quite unfortunate. Ya andũ ma Matu Wendano community, nĩnonie mai complain ũndũ wa mũndũ ũkie ai aenda kwia kĩtheka kya public utility. Na ĩnooka vo, na ĩnasisya na confirm neethĩa nĩ venthe maima, na ve mũndũ ũkwendaa kwiĩa. W'o mwakanĩ wa 2006 waelesya kana vai maũndũ o na amwe maendee matonya ũtuma itheka itewa nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno yoo, na itheka syonthe ila syĩtha syanenganiwe kuma ĩvindanĩ yĩu kũvika ũmũnthĩ syonthe inenganĩtwe ũvathũkanu na mĩao. 2006, ovisi wa Wendano, vai ovisi wa Wendano ũnathũkũmaa. Kwoou ethĩwa wĩsĩ ve any transaction wa ĩka ya ũtaa kana kũũa mũũnda wa Wendano, yonthe ĩsu yaĩ conmanship. Ethĩwa ve mũndũ ũteeie, make sure nĩwaatĩĩa mbesa syaku, nũndũ every inch of Matu Wendano mũũnda is going back to the owners. Nĩkũlya nũndũ kĩtheka kĩĩ kyatengiwe kwondũ wa public utility, kwondũ wa secondary school. Na o ũndũ tĩsĩ, sukulu ila syĩ vaa, sukulu ĩla yĩ vakuvĩ yĩ Kĩsukĩonĩ, ĩla ĩngĩ yĩ Katũlye, na kĩsio kĩĩ kĩina secondary school yĩ vakuvĩ. Nĩkũlya, nũndũ kĩtheka kĩĩ kyanengiwe public, andũ ma DCI Matũngũlũ ma investigate nũũ ũla ũkwiĩaa kĩtheka kĩĩ, na etũmĩtwe nũũ. Na nũndũ ala mekwiĩaa na andũ mesĩkĩe, metwe makũlw'e metũmĩtwe nũũ, na ũsu ũkwiĩaa eiĩaa na authority yaũ, na ateetwe nũũ. O ta ũu elesya kana ene nthĩ onthe ala malikĩte ithekanĩ sya kwaka myako ya masukulu, masivitalĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ, onthe nĩmeũsewa matambya na kũvetwa no kana myako ĩla yavathũlĩlwe kwakwa kũu yĩendeew'e na kũtethya ene nthĩ isionĩ ithi. Mũno mũno paa Matu Wendano company nĩnenganĩte itheka several, na syonthe syĩ mapunĩ, syonthe syĩ in the Survey of Kenya, na ingĩ nitwĩte andũ. Kĩla ngwenda ũmũtavya, nĩ ngwenda ũmũassure nĩ kana syonthe nĩtũũsyosa syonthe. Etha nĩ public utility, etha wĩsĩ wĩ na public utility, ambĩĩa ĩvetanga. Kwambĩa next week, we are going to do a full audit. Na etha wĩsĩ ũtũĩte kĩthekanĩ kya public utility ya Matu Wendano, ĩvetange. Na ndikũlya community ya Wendano, moona mũndũ kĩthekanĩ kĩu kana malĩ ĩla ya community, maikamũspare, ma report to the authorities mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, nĩ kana mũndũ ũsu osewe atũa. Na andũ asu ĩla mevika katika, maende katika kitengo kya DCI nĩ kana masye andũ ala mamonie nao, nĩ kana andũ asu masamoniwe, Maweta meatũmĩtwe nũũ? Alesya kana thĩna wa makoani ma itheka wongelekete nĩ kwĩthwa itheka ii ilekeelwe iteũthũkũmĩthw'a, na kwĩthwa silikalĩ ĩvathĩĩaa ilovia sya kũete maendeeo kũla kũtilĩtwe nĩ maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o, na yĩĩ nĩ ĩvuso ĩseo maĩle ũtũmĩa na kwaĩlya kĩsio kĩĩ. Silikalĩ tũtetheesyei, mũke mwose malĩ ĩla ĩmũkonetye, nĩ kana thĩna ũũ tweketha twĩ naw'o. Twĩ na atongoi mataatĩĩaa anything. Ene nthĩ mesie kũamũa mo ene, no mosie sheria mikononi mwao, nũndũ surely atongoi ala mwĩ Matũngũlũ, kĩĩ nĩ kĩndũ kĩthũku, nũndũ kĩtheka ta kĩĩ is a very nice place, ĩtonya kwakwa sukulu, ĩtonya kwakwa sivitalĩ, na yes, it is just there. Na I'm 100% sure kana silikalĩ nĩmũnengete funds sya kũdevelop syĩndũ sya mũthemba ũũ. So please, nĩngũkũlya county governor, the governor, there are properties here for schools. Na kĩla ngĩ nĩkĩkũlya, nĩkũlya CDF Matũngũlũ kwĩsĩla MP witũ, nũndũ ũsu nĩ public utility. Matũmĩe mbesa sya CDF na makĩe andũ ma Katũlye sukulu vau, nĩ kana public utility yĩkekala mana. Ũndũ yaendeea na ĩkala mana, nĩw'o land grabbers meendeea na ũmyona na kwambĩa ũmĩmelelya mata. Kwoou silikalĩ yose yatũa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana, na kĩtheka kyu nũndũ kyaiĩtwe kwondũ wa sukulu kĩiputiwa in use. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlĩkany'a na maũvoo asu ma itheka sya wendano, twambe kwosa ũthũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Next time panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste aste. Ndere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee na vilingi wa maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni yĩ ngwatanĩo na ĩkundi ya Anglican Development Services ngalĩ ya umĩlonĩ wa sua nĩyavathũla milioni 11 sya kũũngamĩa momanyĩsyo ma mũika ala matonya kwendeew'a nĩ ũĩmi vamwe na amwaitũ na ũtũĩka mwĩanu maũndũnĩ ma ũĩmi kĩmanyĩsyonĩ kya Makueni Agricultural Training Centre kĩla kĩ kwa Kathoka. Kĩĩ kyaumũlwa nĩ mũnene wa ũĩmi na ũng'ithya Joyce Mutua kavindanĩ ka nguthu ya mbee, kana kavindanĩ ka nguthu ya mbee ya amanyĩw'a ĩkwĩthĩwa ĩkĩkwatĩa ĩvuso ya ũthũkũmi ĩtina wa kũminũkĩlya momanyĩsyo aa. Caleb Kyalo na maũvoo. Ĩte maũndũ ma ngũkũ, poultry, nĩtũngĩa county government mũvea na partners ala manakwatĩĩe program ĩno. Kyakwa nĩtũnga mũvea mũno mbee nũndũ wa county na ala angĩ ma partnership na matũsomethya. Nĩ amwe ma amanyĩw'a katĩ wa 60 na ala mambĩĩsye maũvundĩsyo me mwanya kũkũny'a nĩma ya kĩviasala kĩsesenĩ kya kwa Kathoka, ungu wa mũvango wĩ mwanya wa silikalĩ wa kaunti ya Makueni. Ĩshirika ya Anglican Development Services ĩkĩonoesya milioni 11 mũradinĩ ũũ kũtetheesya maũvundĩsyo aa, na ala wosani wa amanyĩw'a eũ ũvanĩĩwe kwĩthĩwa ĩtina wa ala mambĩĩe me 60 kumaalũka kũkwata maũvundĩsyo mbeange kana attachment isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Waziri Joyce Mutua akĩneenea kĩsesenĩ kĩĩ kya kwa Kathoka, na vala ekomanĩte na nguthu ya amanyĩw'a ala maendete attachment, nĩwaweta kana nĩmekĩte mũvango wa kũĩvĩa amanyĩw'a kĩmanza nusu kya mbesa ila siendeka ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mũvango ũũ nĩwaendeea na kũtetheesya maana na makili ma mũika na ene nthĩ. Nĩtĩkwosa class kĩngĩ. Mwai ũũ wa katatũ nĩtĩkwambĩĩsya kũ advertise class kĩngĩ kyũke. Na nũndũ wa kwĩthwa kĩĩ kĩ fully sponsored 100% nĩ county government na partners maitũ ala nĩ Anglican Development Services, tũendeea nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ class kyeelũlũmĩĩlya kana nĩ sukulu yeelũlũmĩĩlya. Nĩtĩkũsisya wĩse kwĩthĩwa vakethĩwa ve cost sharing, mwanafunzi akaumya kĩndũ na county government kana partners makaumya kĩndũ kĩngĩ nĩ kana sukulu yitũ wĩse kwĩthĩwa nĩyaendelea. Kwoou ala angĩ mekũka, nĩtwĩkũkũlya wĩse kwĩthĩwa nĩmakwata support nĩ kana wĩse kwĩthĩa sukulu nĩyeethĩwa yĩ sustainable na nĩyaendeea kuma vau. Yĩ about 11 million ya kũsomethya wanarika aya na kũsomethya asu me nza. Na vau nĩvo tũmanasya tũendee, yĩu nĩtũsisya nata tũtonya kũpartner nĩ kana ũkesa kwĩthĩwa nĩveethĩwa ve sustainability. Aa nĩ amanyĩw'a ala maendete attachment, na vala meũkũsĩĩa kana yu mena wĩkwatyo wa ũsonga mbee na kwambĩĩsya ũĩmi wa kĩviasala ĩtina wa kũkwata maũvundĩsyo moo kĩsesenĩ kĩĩ. Minista mũveanĩ wa agriculture kwenda anongamie naitũ na atũmanthĩa alimũ manaĩ aseo, mena experience, na maĩkĩte maũndũ ala tĩnasomethisye vandũnĩ vaa, na mavikĩa kũtumaalya ona exposures ta ikwĩyonea na metho nĩkwĩntha mwĩao seeing is believing. Kĩu tĩuma vaa tĩavĩvĩthye, na nĩteleetwe nĩ kĩla mũndũ kĩla wendete kwĩka. Tĩĩkwatya nĩtũũthi kũserve even the community. Kĩla tweethĩie ĩtĩkwa kũkũĩma kũla kwa kawaida, tweethĩie kũyĩĩmwa. Yu tũuma vu twende agribusiness, ĩla nĩ ũĩmi wa mbesa. Nyie ava vakwa na skills ila ĩnakwatie, nĩnĩnendeew'e mũno vyũ nĩ kũi kwambĩĩa ũĩmi ta wa mbaa mboka. Ĩla nĩyo nĩ laisi nũndũ ĩtekia only 3 months, then you harvest. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatũngĩa mũvea imanyĩsyo sya kĩndĩni, aiweta ta itetheetye vanene kwaĩlya kĩsomo, ayathana kwaĩlangya ngwatanĩo katĩ wasyo na silikalĩ. Ruto easya kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkatetheesya kũnenga amũika ũtũĩka na ũmanyi ũla ũũtũmĩa nthĩ ya, kana ũũtuma nthĩ ya Kenya yĩendeea mbee kĩmaendeeo. Nĩwakũlya ndongoi sya makanisa ithuthye amũika makwate myanya ya mawĩa ala manenganĩtwe nĩ silikalĩ. Nataka niwashukuru sana kwa sababu ya usaidizi wenu na kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya. Tumeona vile Mungu ametuwezesha tukafanya mambo mengi kwa mwaka mmoja iliyopita, na haingewezekana bila Mwenyezi Mungu na bila maombi yenu. Mimi kwa niaba ya serikali ya Kenya nataka niwashukuru sana to the church, to the religious community in Kenya. We very sincerely thank you for offering prayers for our country, for our nation, and for all the plans that we have to transform Kenya into the country that we all want it to be. Mchango wa kanisa la AIPCA na mchango wa kanisa katika taifa letu la Kenya inaonekana wazi. Kwa mambo ya elimu, mimi nataka niwashukuru ninyi kama kanisa la AIPCA na makanisa yale mengine yote yanayotusaidia katika usimamizi wa mashule yetu katika taifa la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie tutazidi kushirikiana pamoja na nyinyi na kutambua usimamizi mnaotoa katika kusomesha watoto wetu. Nimefurahi kusikia ya kwamba ile hasara kidogo ilipatikana pale nyuma, kuna watu hawakusoma. Sasa tumetia msingi thabiti maneno ya elimu. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyĩrĩire kũheo mwana. Tũisonga na mbee, spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nĩwakwata mbau mea ma ndongoi ya ũlei Raila Odinga kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ya Africa Union, AU, aiweta ũkũmbaũ ũla kwa mbee wa myaka 20 wonanĩtye nthĩnĩ wa kũkitĩa mwĩana wa ũteti, aki, ũũmwe na ũtongoi vaa Kenya nũtoetye kũtongoesya ĩlembeta yĩima ya Africa. Wetangula nĩwatetea ayumbe ma silikalĩ na amwe ma ũlei ala kyumwanĩ kĩĩ manakũnie kula kũvĩtũkĩthya mwĩao mweũ wa kĩnandũ kya nyũmba. Aiweta kana ve na vata silikalĩ nene kwĩanĩsya mawatho onthe ma manifesto yake kwĩsĩla mĩao matw'ĩkĩtwe nĩ ayumbe. Sasa anataka kwenda Addis Ababa. And he cannot get there without the blessings, support and sponsorship of the government of the Republic of Kenya. Na Rais Ruto amesema kama mwenzetu anataka hiyo kazi, si ya Raila, ni ya nchi ya Kenya. Na akienda huko, anaenda kufanyia watu ya Kenya. Yale amefanya on local scene imetosha. Hata Shakespeare alisema, "The world is a stage. You come, you play your part, you leave, wengine wanakuja." So acha aende Addis Ababa, afanye kazi ya huko, hii ya hapa, sisi tuendeshe. Sisi kama bunge, hawa wabunge wetu wote, they are an independent arm of government that works and votes with their conscience in line with the manifesto and the development agenda of the government. Na hivyo ndivyo wataendelea kufanya to transform our country from where we have been to where we want to be. And Rais Ruto na serikali ya Kenya Kwanza, they have a serious transformative agenda for this country. Things cannot be done on the same day, but progressively we are going to achieve change that makes sense for the people of Kenya. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, Wajir All Stars kuma kauntinĩ ya Wajir nĩmo mekiwe ngovia ya championship nthĩnĩ wa mathaũ ma Safaricom Chapa Dimba ala matwaĩiw'e kĩsionĩ kya North Eastern ĩtina wa kũkima timu wa Lion 04 FC kuma Garissa mbao 2 kwa vathei nthĩnĩ wa finals ila ithaũkiwe ũmũnthĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Garissa. Aka ma Wajir Queens o namo nĩmekiwe ngovia mũlengonĩ wa aka ĩtina wa kũthaũka kwa ũlaisi. Nĩmenũkisye mũsyĩ silingi 250,000, simũ sya Neon Ultra, na mekwatĩa yanya ya kũthaũka nthĩnĩ wa national finals. Ilikuwa rahisi, lakini leo ndio ilikuwa ngumu. Semi ilikuwa rahisi, lakini finali ilikuwa ngumu sana wana leo. Na tumegangana, tukakuwa champions. Kama mmenitolea Onana, hiyo finali nitang'ang'ana tu. Nitang'ang'ana na nitaleta finali, nitabeba hiyo kombe. Nilikuwa natarajia kucheza Harambee Stars. Kweli na feel vizuri sana kwa minajili hii ni mara yangu ya tatu, ya nne actually kufika hapa. Season 1 I was a player here for Wajir. Season 2 I was assistant coach. Season 3 I was coach, and 4 I'm now the coach. So I'm very happy ya win ya today. Naweza sema kweli game ya jana na leo, ya jana ilikuwa very tough kuliko ya leo. Leo ilikuwa simple despite the fatigue. Jana usiku after the game tulijaribu kupeleka vijana hospitali at least kidogo wafanyiwe massage na hizo vitu. Nikasema this is my fourth time na nimekuwa runners up throughout, so nikasema lazima nishinde hii. So walikuwa na ile morale, tuliongea mengi.